I've lost that love, that love, that love before. All kind of style and fashion and position and pose. And she say, try just once more. Inna di bathroom, pon di floor. Inna di kitchen, behind di door. She always told me that. Yeah. When she lay down, mi fi come pon top. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Straight up, dog. Man a di best. Oh, Spragga. Whoa. Whoa. Bare things yah go on and talk, yuh know. Two master class student dem, yuh know. Yeah, yeah. Man dem take a lot of pride inna weh dem a do. Nah lie. Yeah, yeah. Yeah. Spragga with finish. Yeah. Yeah, Street Fighter finish, yeah. Make it look right. Like a teacher did, yuh see? Yeah. Yeah, yes, man. Spragga at him work. But stop here for a minute, Spragga, we hand out dem likkle donation, yuh know, and get back to it. Walk with yuh tool, man. Yuh can't left yuh tool. Walk with my tool, I am, man. Yuh know about car. Yeah, tool. Walk with my tool, man. Yuh have to walk with di tool. Tool and bus di car. Tool and put inna di box. Yeah, man, nah, man, mi a tool man, dog. I walk with my tool, dog, man. Look in there. Walk with my shovel, man. I'm hard, man. Bro, we gonna stop here for a minute. Yeah, thing there. Organize this thing. Pay unto himself. Di whole a dem want juice. Oh, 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 oh. Bright dem bright. Yeah. But how man done pon yuh? Bright dem bright. Oh, man. Go on. Rosa, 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 Rosa. I hear a stage this. What do you, Alright, hold on. What do you come? We give a bag a tune and yuh hear Relem seh him don't want no tune. A man can't give him tune. Yeah, yeah, yeah. Alright, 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 alright. Alright, give another tune. One tune. One, one, one. No, one, one. One, one. You have to stand up, yes, sir. Yeah, one. Can you stand up and build it now? Right away. Any man can build it. Yeah. Alright. Yeah. Stand up and build it. Let go mi locks and mek mi dread run free. Who mi a talk to? Rosa. Yeah, hold the locks. Whole family, hold the locks. Alright. Alright. Dem seh dem know. Di consciousness deh yah back. Yuh see mi a seh? Come round, Rosa. Forward. Tell dem seh, yo. Man dem ready now? Yeah, man. I will say one team. One team. Team. One team. Dream team. Real, fake team. Real team. Anything yuh see, dat yuh get. And dat yuh get. Yuh see mi a seh? Team real team. Teamwork, di dream work. Yeah, man. As mi a seh, we deh yah, we have some donation fi di dream team. Yuh see mi? 'Cause we deh yah, we a put in di work and mek Dream dem a come true. Prince, yuh see mi a seh. So wi a do di work and people a admire weh wi a do. And wi a inspire a lot. Phone dawg a tell wi seh, yo, weh wi a do, yuh see mi a seh. So wi a live a lot a people dream weh nuff people waan fi do. So wi a di prime example right now fi weh nuff people waan fi do, and wi a continue do it. And di people dem, mek sure dem a try encourage wi fi hope seh, yo, wi stick together as one team. Yuh see mi a seh, because wi have good people deh, and wi a some a di example. Yuh understand? And wi have younger generation. See, yuh have all dem bwoy deh. More time yuh see Marvin daughter deh as well too. So wi have dat set example. Yuh see mi? So no matter how wi feel like seh, yo, wi nah mek a change inna people life, wi a do it. Yuh see mi? So wi haffi just believe inna weh wi a do, because see Prince place yah, rows a rows a people out, him move in. Yuh see mi a seh, and Jinjin place. Yeah. And a all a wi do dat as a team. Yeah. Yuh see mi a seh, and di man dem really look pon weh wi do as a team. Yeah, man. Yuh see mi a seh? Man come as labourer. Yeah, man. Yeah. Man come as labourer now a big mason. Yeah. RP as a prime example. Yeah. Di man come here and a flash shovel, yuh know. First shovel him flash, everything up pon di ground. Yeah, yeah. And right now, mi see di man a back race. Di man a Everything. front, di man a do everything. Everything. Jah know, it's a blessing. It's a blessing, man. Yeah, man. No. Yeah. See di man call dem. And call as well. Call himself. Yeah. Yuh know? Dem man deh a lay dem block and a flash same way and a dress. Him nuh too like di flashing, but him a dress. Him dress. And mi a tell yuh seh, mi appreciate it, yeah. Him can back race. Yeah. Mi nuh back. Him nuh back. Yuh understand? Yeah. So, dem man deh a do di back flash and everything. Yuh understand? Yeah. And it's a great thing fi know seh, bwoy, di youth dem reach right now. And wi can sit back and sit down and even tek 5 or 10 or 15 and watch di man dem a work. Yeah. And seh, yeah. Yeah. Yuh understand? True. 'Cause dat mi a do right now. I love dat. Yeah. And a one team. And a dream team. Yuh see mi a seh? Things start from deh so. That's how things start, yuh see mi? And wi a spread di love. Yeah, man. As dem seh, Fancy Cat pass through. Yeah. And dem man deh waan fi be a part a it too, 'cause di strength deh deh. Rows a rows, always deh a part a di team same way. Yeah. That is it. That is it. Yuh see mi a seh? That is it. Which is right. Which is right. So di team full a all different type a individuals. Yeah, true. Yuh see mi a seh? Everybody have different type a skills and personalities. Yuh see mi a seh? So it's a huge impact fi right now weh wi a set right now fi people outside. So wi a continue. Yuh see mi? So wi have dem donation, wi nah go long it out. Transformation is good. Yeah. So wi still have work fi do same way. So mi go hand out dem donation yah so wi can continue di work same way. Yuh see mi? Yeah. Tell dem seh dat if anybody waan learn fi do karate, mi know karate. Yeah, all right then. 'Cause mi have di belt. Is it di black belt? Yeah? Yeah. So anybody waan learn fi do karate, rows a rows. Yuh see mi? Yeah. Jackie Chan. Yeah, nice it out, rows a rows. Yeah, yuh see, that's why mi a seh di team is right. Yuh see mi a seh? Yeah, full a spice. Wi have superstar. Yeah. Inna di thing, yuh see mi a seh? International. International actor, comedian slash action comedy. Yeah. Yuh see mi? Wi have di Sample Chef. Yuh see mi a seh? Delgado. Dem own right. Dem own right. Yuh see mi a seh? Wi have all different type. Wi have man weh all bad like Lem. Real, real mortar man. Yeah. Yuh see mi a seh? Concrete. Yeah. Yuh never left it. So, yeah. Premix. Like di premix truck dem, yuh see mi? So, yeah. Wi have it, man. Wi have it. Yeah. No further ado, mek wi do this right now. True. Everything yuh see. So here, wi a go start off with Rows a Rows. 'Cause yuh done know seh him haffi go handle him business same way, wi can't hold up him time. 'Cause, yeah. Yuh know di lady up a di top a Rema deh so? Up a di top. Up a di top. West Road. Which one a lady dem call? True Peas, yuh know. Yeah. Up dem yah head, yuh know. Yes, wi know. True Peas. Am I auntie? Yeah. Hold on. All right then. You make me so very happy. Jeez. I'm so glad you came into my life. Hold on, mi a gi di remix. Yeah. How di remix go now? Yeah. Let mi see. Mek him see. It go on. Yeah. Yeah. I've lost that love, that love, that love before. All kind of style and fashion and position and pose. And she say, "Try just once more." Inna di bathroom, pon di floor. Inna di kitchen, behind di door. She always told me that. Yeah. When she lay down, mi fi come pon top. Rah, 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 rah. Rosa! Rosa! Rosa Rose! Drinking! Rosa Rose! Yeah, man. Boy, oh yeah. Weh yuh seh, boy? Whoa! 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 Come in, Rosa. All right. Rosa, we have a donation fi yuh. We mek yuh do and the business. Come in. Yeah, gi mi di donation. So, see donation. Come round here, so. No, mi nah sing no more tune. No, come round here, come round here, so. Come round here, so. Nah sing no. So this donation here is from Doreen and Darrington. Doreen? Yeah, dem from the Roosevelt Freeport Church of Christ. Yuh see mi a seh, so they're from Long Island, New York. Long Island, New York. Yeah, Doreen and Darrington. From the Roosevelt. Lord, I pray, I honor your name, deliver your mercy. Whenever you, Doreen, whenever you call, you lift me up. Bless up yourself, Doreen. Wow, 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 wow. Yeah. Yeah, yeah. All right, go on. Yeah. Stroop is done. Yeah. Simpson. From Doreen and Darrington, from the Roosevelt Freeport Church of Christ in New York. Yuh see mi, Long Island. So him contribute to each and every one of the team member dem a donation fi di hard work weh wi a do. Yuh understand? So dat church deh a go work wid wi inna di future fi come. 'Cause weh wi a do, wi a inspire dem. So dis a weh dem want fi do as well too. So wi a go work wid di church as well because dem a work wid wi. Yeah, man, yeah, man. So dem contribute something towards di team. Yeah. Yuh understand? But listen mi deh, Prince. So wi have Lydie from Doreen and Darrington, from Roosevelt Church of Christ inna New York. $5,000. Pull it out deh. Doreen, thanks, yuh know, more love, yuh know. And thanks fi donation. And Darrington. And Darrington. More love, yuh know, and Jesus bless yuh, yuh know. God bless yuh, yuh know. Yeah. I like di ting weh yuh a do and di program weh wi a deal wid. Continue do di good work. 'Cause wi a do di good work. A one team, dream team, more love. Dream team. Count it, mek dem see it. Well, listen. Yeah. Yeah. So give thanks. And give thanks, yuh know, more love, yeah. Yeah. God bless yuh. So Coxman from Doreen and Darrington, from the Roosevelt Church of Christ inna Long Island, New York. Yeah, $5,000. Yuh seh Doreen and Darrington? Yeah. Doreen, Darrington, nuff love. God bless yuh. Respect, give thanks, appreciate everything. Dream team deh a do di good work. One love. One love. One. One team. Carl. From Doreen and Darrington, from the Roosevelt Church of Christ. Doreen and Darrington. Doreen and Darrington. Yeah. Wi appreciate dis, yuh know, and wi give thanks, yuh see. May di good Lord bless yuh dat yuh can continue fi do di good work, seh way. Yeah. Doreen and Darrington. Yeah. Respect. Dream team. Dream team. One team. One team. Marvin Morgan. From the Roosevelt Freeport Church of Christ, Doreen and Darrington represent. Doreen and Darrington, blessed love, yuh know. Di Lord always bless unu. Di Most High always a go cherish unu. Yuh see, and carry unu to long life and love. Done know, continue do it fi di dream team. One team, one love, one unity. Blessed love. Yeah. Lem. Dream team. Doreen and Darrington. Yeah, good morning, Doreen and Darrington. Yeah. Yeah, God bless dis. Guide and protect unu, yuh know, all donation, all di people deh pon di board, yuh know, yuh know. Yeah. Jah Jah, be a cool bum. Yeah. Bless everyone, yuh know. Give thanks it, yuh know. Yeah. Yeah. Bless di whole church, yuh know. Yeah. Roosevelt. Roosevelt Freeport Church of Christ. Painter. From Doreen and Darrington. From Roosevelt Freeport Church of Christ. Inna Long Island, New York. Doreen and Darrington, big up unuself, yuh know. Deh yah push out di work same way, yuh know. Yuh see, nuff love. Every member of the church, hear that? It's Dream Team. Dream Team. And we have Likkle. Happy birthday to you. Yeah. So Dream Team seh Likkle. Happy birthday to you. Happy birthday to Likkle. Happy birthday to you. Dream Team. One team. Yeah. Whoa. 40 year old man, 58 man. Yeah. 40 year old man. That's the chat. Yeah. Stop now. All right, Likkle. From Doreen and Dorrington, from the Roosevelt Freeport Church of Christ, Long Island, New York. One, two, three, four, five. Yeah. Thanks, Doreen and Dorrington. Yeah. Many blessings. And hope the basket will never empty. And you can join the Dream Team same way. I see church on in, one at a time you can come over it and just bless the team. Yes, man. Yes, man. Dream. See what I mean? Top mason. Top mason. Not a face basin. From the bucket. From the bucket to the shovel. Yeah, that's right. Doreen and Dorrington. From the Freeport. From Roosevelt Freeport, yeah. Dorrington, bless up, you know. May the good Lord bless you, you know. Yeah. And keep unu, you know. And keep the thing going straight, you know. Yeah. We do the work same way, you know. Yeah, yeah. Yeah, man, and one love, you know. Bless up, yeah. One heart. One heart. Straight. Straight. And we have Wormy. Right, this one. From Doreen and Dorrington. Blessed love, you know, Doreen, you know. Dorrington, blessing, protection. One Dream Team, you know. You can come on board anytime. Yeah, appreciate the love, you know. Bless up. I'm already on board. Yeah. Big time. Yeah. Straight up. And we have also Angela from Doreen and Dorrington, Roosevelt Freeport Church of Christ in the Long Island, New York. Doreen and Dorrington. Doreen and Dorrington. More blessing. Give thanks. I nah stop do this. Yeah. More love. Yeah. One team. Dream Team. One team. One team. Dream Team. And we have. Yeah. 'Cause the man seh, yo, mi like him style, you know. That one that always come bout, ah. I've been watching him from long time. Don't even laugh there. Yeah. From Doreen. Ah, yeah, and Dorrington. You want give dem a walk, but my foot six. Yeah. They can still can do it, man. Give dem a go walk from there, man. Half a walk. Half a walk. Half a walk. All right. Yeah, give dem the laugh first. Doreen, just go and big up on yourself, you know. We so social distance, you know, we spray up ourself and all. Yeah, we spray up ourself. We want just big up on yourself, Set Speed, and big up all of the sponsor weh a donate the thing. Yeah. May God bless you and keep you. And may your food basket never empty. Never empty. May the Lord bless you and keep you again. Yeah. May the Lord make his face shine upon and be gracious unto unu. You hear that? Yeah. Dream Team. One team. All right. Here from Roosevelt Freeport Church of Christ. One, two, three, four. Yeah, man, big up. Nuff love. Bless up. Yes, sir. And we have the whoa. We have the whoa. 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 Whoa, chef. With the WFC. Three, you see? Whoa, fried chicken. Whoa, you see? You see mi a seh? Yeah, man. From Doreen and Dorrington. Dem seh, boy, the chef, boy, the chef really make mi laugh, you know. You see mi a seh? Yeah, man. So this is from Doreen and Dorrington, from the Roosevelt Freeport Church of Christ. Yeah? $10,000. $10,000 fi, whoa! Whoa, whoa, whoa. Yeah, man, respect Doreen and Dorrington, you know? Yeah. Whole heap a love, you see mi a seh? Yeah. Man, straight. Whole heap a thing have to go on, you see mi a seh? Yeah, man, mi want all Bible too. Yeah. Oh, so, yeah. Thing good, man. Whole heap a thing, you hear that? Yeah. Seh mi prayer night time, you know. Yeah. My father, you know. 'Cause you always pray for the rice anyway. Yeah, man, Doreen and Dorrington, man. Whole heap a respect, yeah. Straight. Whole heap a love too. Blessings. Whole heap a cherish inna mi heart too. Yeah. And we have Baja. And we have Baja from Doreen and Dorrington. From the Roosevelt Freeport Church of Christ. Doreen and Dorrington. Yeah. God richest blessing. 10,000. $10,000. May he continue to bless you and keep you, so that you can continue to pray for us, so that we can stick together and continue to do good, great work around. Yeah. Yeah. Because you see it and love it. Yeah. And you're endorsing it. Yeah. Why? And once God inna di thing, you know it go. Yeah. We nah stop and we will continue. So continue praying for us. Yeah. And God richest blessing. Yeah, yeah. One. Okay. Yeah. 10. God love, man. One love. One love. Dream Team. Dream Team. Okay, I can't nuh deh. All this. Chad. You know, Chad, we haffi bless you up same way. You done know, 'cause you're part of the Dream Team and always, you see mi? Chad himself, him shy. Him shy. From Doreen and Dorrington, you see mi? Everybody deh. Alright, I respect Doreen and Dorrington. Yeah. Yeah. Yeah, straight. Okay, Prince, put dem up on the table and come on, so. Come in, Prince, yeah. Come in front of the camera, Prince. Up top. 'Cause you hold the stash. Yeah. You see mi? So we have Prince from same Doreen and Dorrington, from the Roosevelt Freeport Church of Christ. Yeah, $10,000 towards your bathroom. One, two, three, four, five, six, seven, 10. Yeah. Doreen and Dorrington. Yeah, yeah. Doreen and Dorrington, big up unu self. Much love, much thanks. Guide and protect the church. Yeah. One love, Doreen and Dorrington. Alright. Thanks. Yeah. There again. So we have a next donation from Woman of God. Marvin, she seh nuh fi spoil up her name. No, no, no lady of God. A woman of God. Woman of God. Yeah. So, alright, Baja. Yeah. From Woman of God, $3,000. Woman of God, nuff love and blessing. May Father God continue to bless you. Yeah. And painter. 'Cause the woman seh you're doing a good, good work with the painting. You see mi, from Woman of God. Woman of God. Woman of God, $2,000. Thank you. Blessed. Dream Team. Dream Team. Yeah. And Lem, she always admire. Always a mix. Pre-mix. From Woman of God. Woman of God. Yeah. He seh one God, you know. God always follow we. God a God. Yeah. So you know seh, woman of God, blessed. Thanks to this, you know. Yeah. Kino nuh seh a word, you know. Yes, man. Dem eye open mi. Tweet. I don't know what Kino deh do. Mikey, oh Jesus. Oh God. Oh God. Bless the whole a donation dem. Yo, Javinci, everybody. Yeah. You hear that? Big up. Big up. Yeah. Where mi? Yeah. From Woman of God. Blessed and thanks, you know. Big thanks, everything. Woman of God, guidance and protection. Same. Yeah. Yes, yeah. Marvin, woman of God, not lady. Woman of God, blessed love. One God we worship, you know. God bless. Yeah. Tall face, woman of God. Woman of God, bless you for love, you know. One love, you know. Straight love, you know. Yeah, man. Yeah. Lloyd Parks from Woman of God. Woman of God, give thanks, you know. God bless you. More love. Yeah. Carl from Woman of God. Woman of God, one God, give thanks, you know. Yeah. More respect. Jella from Woman of God. From New York. Woman of God, respect and thanks and more blessing. Definitely. Dream Team. Dream Team. Coxman from Woman of God. Respect, you know, woman of God. Blessings. Nuff love. One team, Dream Team. Yeah. Bless up. Likkle. Woman of God. From Woman of God. Man of God, you know that. More blessing on top of blessing. And hope your basket will never empty. One team. Dream Team. Dream Team. Dream Team. Chef. Oh. Woman of God. Man of God. Respect and honor, yeah? Woman of God, only for respect. You know, you know that 1,000 level right now. Yeah, you see that? Yeah. Man, only for respect, yeah? Sure. Yeah, man. Chad. Big man, Paul, you know? Woman of God. Woman of God. Much, much love and appreciation. Yeah, man. Honors and respect at all times. Yeah. So that's Woman of God. From United States. Yuh see mi? Bless yuh up. Blessed love. One of God. Yeah. And we have original ghetto youth from off a 8th Street, Arnett Garden. Yuh see mi, inna New York. Dem man used to go Charlie Smith as well too. Yuh see mi, a builder. $5,000 from the original ghetto youth inna New York. Original ghetto youth. Nuff love and respect, man. Nuff respect. Father God continue to bless yuh and keep yuh youth. Yeah. Nah forget di youth dem from di ghetto. Yeah. Respect. Yeah. Dream team. Dream team. Dream team. Respect with all aspect, yuh know di ting go. It's a one team. So this is from the original ghetto youth. They a small donation towards the team. Same way. Di man dem used to go Charlie Smith, yuh know. Yeah. And dem man, him was di first dat student dem from dem days when Charlie Smith just open. Oh. Yeah. So dem man dem live inna New York now for 40 odd years. Yeah. Yuh see mi? All a paper yuh see mi. 40 odd years, man. Yeah. So this is from the original ghetto youths. Oh, yeah, man, ghetto youth. Ghetto youth. Hold it, my brother, yuh seen? Yeah. Seen? Hold it out. Hold it out long time, yuh know. Yeah. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man, ghetto. Man turn artist, chef artist. Yeah, man. See the way mi? Yes. Original ghetto youth. Original ghetto youth. Bless up. Guidance and protection. Yuh know di right ting. Keep on di right ting. Yeah, bless up. Yeah. Man. Original ghetto youth. Yuh know di struggle. Blessed love, yuh know? Yeah. See there, Diamond. Cha cha. Big up yuhself, yuh know, ghetto youth. Just go and guide and protect yuh likkle self, yuh know? Yeah. More love and strength. One team, dream team. Dream team. Alright. Tall P. Up, mi general. Original ghetto youth. Jungle Hikes. Yeah, straight up, mi general. Yeah, 8th Street. Inna New York. Yeah, New York. Bless up. Yeah, ting go. Riley. Yes, ghetto youth, more love and more thanks, man. And not just di $1,000, yuh know, just weh a come from di heart. Yeah, man, yeah, man. True. Yeah, ghetto youth, love weh yuh do, yeah, yeah, appreciate it. Appreciate it. Straight. Straight. Builder. No, painter, sorry, my mistake. Ghetto youth, yuh done know, yuh know. Big up yuhself, yuh know, mi don. Yeah. One team, yuh know. Dream team, yuh know. Yeah, yeah. Yeah. Mi don. Carl. Original ghetto youth. Ghetto youth, from one ghetto youth to another ghetto youth, yuh know. Yeah. Honors and respect, yuh know. Yeah. Yeah. Honor. Honor. Yeah, man. Yuh see mi, Jella. Big up yuhself, ghetto youth. Yuh done know a ghetto wi deh. So a straight ghetto youth. Straight. Be a ghetto youth. Ghetto youth. Big up yuhself. Straight. From inna New York, original youth. New York. Big up yuhself. Straight. Coxman. Yeah, man, yuh done know a ghetto youth. Blessings. Dream team deh a do di good work. Dream team, one team. One team. Dream team. Big up yuhself inna ghetto youth. Straight. Liquor. Ghetto youth. Big up yuhself inna ghetto youth. I want yuh see how di ting a gwaan inna di ghetto. Yeah. And nice dat yuh coulda add to this. Yeah. Wah gwaan. One team. One team. Dream team. Oscar from di original ghetto youth. Ghetto youth, just go and big up yuhself, man. Yuh see, and just continue di work, yuh know. Yeah. One team. Dream team. Dream team. Yeah. So dat from di original ghetto youth. Big up inna ghetto youth. Big up ghetto youth. Yeah. Ghetto youth. One team. Dream team. One team. So a wi dat now. Yuh see mi? So a wi dat now. So yuh done know. Ghetto youth. Yes, a wi ghetto youth, yuh know. Yeah. One. Dream team. Dream team. So yuh done know, so wi haffi give thanks to all a di donor dem weh support. Cause mi a seh, this is from di original ghetto youth. Ghetto youth. Yeah, from Charlie Smith days. Yuh see mi, live inna New York from 8th Street. Original ghetto youth. Seh, yo, Dream Team, have a drink. Yeah, man. Pon him, yuh see mi? Yeah, man. So see deh from original ghetto youth. Big up yuhself, yuh know, mi don. Nuff love, yuh know. And respect, yuh know. Yeah. Bless, bless, mi don. Alright then. So we, yeah, know di struggle. Yeah. You see? You see mi? Dat man know di struggle from 8 and a Half Street, yuh know. Up a Honey Garden, so yuh know seh original man. Yuh see mi? Big up yuhself. Yeah, man. You see? Yeah, man. Go straight up, yuh know. Yeah. Trench Town. One Trench Town, man. One Trench Town, man. One town. All a di viewers dem. Subscribers. Boxer. Yeah. Boxer. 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 Yeah. General Boxer. Yeah. Boss, yeah. Straight. Straight up. Yeah. All right then. One love, Dream Team, one dream, one love. Big up yuhself, yuh know, youth, and yuh start it, yuh know. Yeah. Big up again, Kano. Yeah, man. Big up again, Kano. One Kano, yuh know. Everything going. All a di donors dem. And the Church of Christ, the church name. Big up Kano. Yeah, yeah, Roosevelt. So big up Roosevelt, Freeport Church of Christ. Yuh see mi? Freeport Church of God. Church of Christ. Yeah. Ali, wi seh dem waan bless yuh wid a prayer. Yeah, man. Come forward now. Cause yuh done know seh Church Roosevelt, Freeport Church of Christ. Yeah, Church of Christ, lift off dat deh now, cause, yeah, wi a bless di house against one another. Wi haffi bless, wi haffi put some prayer inna di ting. Yeah. All right, watch this. Most righteous Heavenly Father God, why yuh guide and protect each and every one of us today. Guide and protect di birthday girl today. In Jesus' precious name we pray. Amen. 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 Short and spicy. Yeah. Yuh see mi a seh short and spicy. So wi haffi, yeah. So wi a seh one team. Real team. Real team. So yuh done know wi a continue journey right through di day. Yeah, man. So yuh know di ting go. So chef, yuh done know yuh put on di pot soon, yuh know. Yeah, man, cause yuh know. Original ghetto youth seh food haffi cook. Yuh see mi a seh? Yuh know seh a mackerel though. Yeah. Some big ting a mackerel, yuh know, cause, yeah, wi cook something now, it get longer, yuh know. Yeah. Yeah. So it's a quick and fast ting yuh need today. Quick and fast, man. Okay, cause di time done already. Continue journey pon di road. Yeah, so back pon di road. Back pon di road, brother. See yuh deh. So boy, yeah, inna di kitchen. Yeah, man. Everything go. Yeah. One team. Dream team. Yeah, love, yeah, love. Yeah, love. One team. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.